pasik yang dikatakan dengan pasya taulai bakarajoan. Wah, dosa namo jamaah wirid yasinan Kecamatan Lubuk Basuang Kabupaten Agam. Yang pertama sekali tubuh badoso. Nama doso tubuh pasya. Dan nekecem pasya taulai bakarajoan. Lihat muah takana dewa kata ni. Sagalo kita ambo batanyo cie sumbayang tu lai tawa maso basuhua. An yang yen duanggonya. Weh, sumbayang tu basuruah tu bataga. Sagalo orang nanin lari taimo dewa. Kalau orang piaman lah gelo wang langai 25 juta. Ala dia gelo naga dengan cawak kanyo cewa ko orang. Kira lah sehari lah 2 hari lah seminggu. Nado nampak sumbayang no. Astagfirullah. Bantu ejo kira bantu orangnya. Siapa kan itu? Ya, nyo mama kalau angke ko nyo banyak kawinan tu. Anyo na ditanyo na akarajoe. Lumpet na ba so boleh do nyo kawinan tu di ma wa ang dulu mangaje. Ada do itu tanyo itu. Na ditanyo di ma karajo. Kalau karajo tu pitih tu te. Tu rasaki tujuan itu. Coba tanyuan kali timur na orang tu di mang mengaji dulu yuang. Siagu ruang yuang. Kau nak dorang? Nyo nanti kada jori ma. Nyo lai mangantau mangale ameh. Mangale ameh kada joe. Banyak ameh kini mah. La 2 balik kilo. Di ma tu di jauh pokoknya di mana lah. Ndak dut pernah nyo tanyu lai sembayang atau tidak sembayang dah. Yang nyo tanyu aja itu nyo di makarajoe, di baga banyak pitih itu dosa na yang hormati. Maka orang kalau lai ado wak timo kami nanto ndak ado sembayang do banyak begitu sudah. Narkoba lai, bampok lai, main padusi lai. Kalau nyo lah ndak sembayang. Tapi kalau nyo sembayang, inna salata tanha anil fahsai wal mung. Sembayang tu mampu menjauhi manusia dari pernah jahe dunia mungkar. Ba kiro-kiro tu bu. Ba kiro-kiro ibu tu bakawinan tu dako. Liam muah mani mugang dan sembayang. Ugang kayo di bugang sembayang. Iyo bana lah ko. Ambora gulo nyo bu. Orang kayo tak bu pilih. Iyo bana. Kalau nyo nak sembayang bangko pasya. Berarti anak gadiawa lah lo juga pasya. Anak elah biar pasya besok tu mah. Hati-hati. Ini yang pertama, abihan dosa tubuh namanya pasik. Yang dikatakan pasya taulai bakarajoan. Yang nomor 2 deh. Yang nomor 2 Bapak Ibu, dosa nyawa. Nah dikatakan dosa nyawa yaitu simbawasi raya bawaria si. Nah dikatakan siria itu adalah ado pulo nan bakuaso lain daripada Allah. Baru saya sakit baru bu anyo disakit orang. Karena den ada dia orang. Ndak magalih tak kata lo ndak jual balik kadai diubi orang di karajon orang syirik kita ya. Yang terakhir dosa hati. Aku nak banyak bu. Dosa hati itu mindapanmu nunda tena payah bawa piak muna. Nade kecian muna piak Bapak Ibu iyo dimuncuang indah. Banyak lugang lagi itu bu. Atie busua. Kalau bahasa bo Jawa pertama tu yo mana pasoman ni he. Oh adinda. Lesa sanang je anak-anak ge baanyo kece. Dia doa nawa. Tiba di belakang awak dicukie sagalonan balubang. Ata cukie lubang ciri itu busua. Jona lubang tu lubang cukie urang ko dicukie sadoe ado ju lubang aja bo. Ado se salah awak ko sadoe joni.
Di malu orang kau tak kasalah. Pertemu sebut jawa yo badinda elok bana jawa. Sudah tu lihat dojo doso jo salah wa lai. Di Cikarawan jo sadolah. Tu bahaya orang munafik ke apa? Yo bajanji mengicuah tu apa? Bajanji mungkin tu. Berbicara bohong. Kalau dipercaya nyo khianat. Awak dikhianatnya. 3 dosoko kalau ada di awak bapak ibu, awak kekal dalam neraka dosana. Salamu-lamu dalam neraka lai talok masuk neraka dete. Jangan pasiak-pasiak lai. Jangan munafik lai. Jangan siriak lai. Di kalau abi doso nanti go bangko. Insyaallah kita boleh mati. Tapi kalau ada doso pasiak, ada doso siriak, ada dosa munafik, ada dosa zindia, maka kita akan masuk neraka. Oleh sebab karena itu, berkat yasinan kecamatan ini, mudah-mudahan kok sekali sebulan, kok sekali bawali hari, kok sekali seminggu kita mendengar siraman rohani. Yang pentingnya di kampung wak masing-masing sekali seminggu wak membaca yasin. Kok ba guru ba ustaz itu nak tahu apa saudara. Pinang pertemuan awak sekali sebulan atau kita pasti mau undang guru. Besok ko se kecamat kabupaten lewat. Yasinan se kabupaten tapi awak lo manimo kecamatan Lubuk Basuang. 5 tu buat di tampai jalan Naga Buruak. 5 kampung orang kona paling buruak buat sinan undang gubernur, undang bupati. Kini kau mau undang beliau bisa tiba ke pak? Buya undang di tiba mah. Tapi kabupaten di Suawa. Masa ne dia dosa di kabupaten ni sana. Naga Buruak di mana ya? Bawa suang nak do jalan buruak ada tu Larancak lah saja. Pernah ada ia do buat di kampung Ambon ada do satu yang sendak. Ada dah. Kalau ia do tu jalan satu santiang lah. Jalan satu sarugo. Ya sini jalan. Kau nak takui badoso je kau jangan satu. Lah di bulan Miswak kau mungkin wirid kabupaten. Wak buat ditampai ko di mawa sapakai beko tu di kecamatan Lubuk Basung mani mo tu. Se kabupaten orang kau sebut Jawa tu. Nah, dalam rangka apa ini kau? Meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu. Kenapa? Sebab kita yakin dan percaya bahwa hidup ini akan berakhir, bahwa dunia ini akan berakhir, bahwa kita kok akan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi bapak ibu kanu hari zuhur lampi masuk 10 minit lagi bau dua segala macam kok makan segala macam silakan. Cuma pasan nabo bapak ibu bertaubatlah sebelum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bertobatlah kepada Allah. Kalau jo manusia berutang, bayar utang. Sabok dak kacukui dari ibadah awak membayar utang tu dah bo. Jo puasa awak, jo sedekah awak, jo ibadah awak dak kata lo dah. Bayar utang, minta maaf sesama. Terakhir bagi kita nak kapai umroh ke Baitullah, silahkan daftar dengan ongkos gratis, tak bayar-bayar. Mendaftar je ke mama ambo ko beko beko dia gene ke ambo pemberitahuan. Membayar bila ada ibu piti. Lah balik di Makkah je boleh aja. Pokoknya ambo membayar awak $1. Kalau tak sagan ibu. Nah, silakan ambo berangkat nanti akhir bulan 9. Akhir bulan 9 umrah bersama Muhammad Arif TBS 13 hari pulang balik. Semoga menjadi umrah yang mabrur. Amin ya rabbal. Yang makbul. Kalau haji yo mabrur. Kalau umrah tu makbul. Mari kita bersama tu laisan ye awak ke Makkah